Sakantikon rimchaksoa ia WBTV channel-ona, dakenba anga da·ode bagan u·na gita pringni i·baha. Dakenba da·o anga bagan u·manaha, da·o u·manigimin da·o nokchi iangna am·enga. Nokcha iangna gitade anga mi okkrianigimin nokcha iangna am·enga. Dakenba anga da·o mikka waenga, dakegimin anga burango neng·takonga. Bagan u·e matchotemina on·tisa dongoming da·o mikka waengjok. Baganon neng·takna nangengaha. Mikka waenga, bang·e waenga, da·o namsitangjokono anga nokchi ianggen, dakegiminba anga joljol video-rangko ka·gen. Ramarangko na·songba niangbo joljol. Ka·sinsin. Na·song namnika ong·ode angni video-ko like aro share ka·na gualpanabe aro comment ka·naba gualpanabe. Sakantikon mitela. Niangbo joljol. Hai.